Hai, assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan saya Madura TV Net. Kesempatan kali ini saya mau memperbaiki kulkas dua pintu mereknya Samsung. Mau memperbaiki kulkasnya hidup tapi tidak dingin. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Subscribe, share. Selanjutnya lokasinya ini di desa saya, dan kulkasnya ini punya paman saya. Sesuai dengan nama akun Madura TV Net, jadi bahasanya kita pindah ke bahasa Madura ya. Oke, lanjut kena. Yang pertama Arya buka geluh. Arya paburu na angina buka. Kenapa main buka untuk nyoba cek normal apa aja mesinnya. Nah, saya setting dia karena nyamannya prion. Ada tetimon bede kulkas teman-teman, kulkas teman-teman mon COD tapi tak dingin, cepah langsung keluar, cepah langsung boleh bisa diperbaiki. Caranya silahkan ditonton. Nah, yang digunting ini yang mau diganti karena itu yang sudah rusak. Itu penyebabnya yang tidak bisa dingin. Jadi kalau kulkas kalian hidup tapi tidak dingin, ada juga yang dingin tapi tidak keras, tak tetes batu ruangna karo pun la celeb daya. Ariah penyebab apa? Jadi dari prion dia. Dari prion usa obain. Mode kena paling ngobain berapa? 100-an dia harganya daya. Hari kena. Mare saya teku dia saya usaha obain. Mon kulkas kalian daya kulkas ban saya kodi tapi tak dingin. Hari saya teku dia saya usaha obain. Hari nyaman brio dia. Mon mesinnya normal tapi tak celep tak celep dia. Ada usaha las kan, usaha nggak mentro tapi usaha nggak mari yang dia ledek rumah pada benar las semua kan, pada benar las semua ya. Lanjut baik, silahkan ditonton buat kalian yang kulkasnya mati, kulkasnya hidup tapi tidak dingin, silahkan ditonton.
mesin na sih kamu masih. Ya, tojo sih. Kapam ko na bili. Nabdo.